Vyaki mwanchi umurigeria na ndengo kwarigania ase ntunda ya gatatu chinga kutoganita kusanga imiumurubiri obwensa kia bono mambia ase ntunde yego mwanchi umurigeria nigo tukumurikira amangana aringete obochenu ekana bango gotebyaga bwase abukarenga abageni baitu babere bagukirana ase studio ekero turabe tukumurikira igoro yo muchando okebongo na ndenga kitokukuru muchando yo metebono iga stoikeire nga kegori keiga amangana na mango konyora gokorekana sense konyora nga abantu babiri bagotwara omuchando bwekebongo kondi mwanchi murigeria ntore nomo gokasugukirana kwa bageni baitase studio baba gotusemia ase mambi yabonega ngokwarigani bene elinde tobe tugusanga asobwa mosoa asense meri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Bwiko sanga na intekerenge likiago wetrasi namba yesimi ya 0792192834 otomanyinga jokubwati morobelikoro anyakubwate ibolirindeliansi na bokobolia tobe togukwiranirya akorende o mwanchi umurigeria tiangereri bageriga kwarigania abageni ase studio batumanye na kibakorokwa na endenga ibakorokoro karibu sana mbia mano asamarite gonkoro ku Sheila Kerubo kuru ensema ya Isana Nyaribari Chache Kisii County professionally njino mwanafunzi bado shule ya Kisii University ngosomera statistics mbia mwana subuto arigandit korea rero karibu sana so kwanchira na wikira nasi studio eliyogosanga no mwanchi murigena na bagutumanya kikorwa mbia mwana seri baga nkoro ku Thelma Tanko korwari Kiogoro Nyaribari Chache Kisii County indono mogoko manene ko bawe ngarero represent kimbekia Young Solidarity Foundation inda mangase abachaki bekiomeke. Okay, karibu sana Thelma naye erinda tabutogosanga sobwamo Sheila kora tumanyingo ase kiombekega kia Young Solidarity Foundation ningi kerike gokora nayo munyene nkyo gokorororo ase kiombekega kia Young Solidarity Foundation lakini kiombekega chagite back in 2023 lakini abasai kurwa se university meno bagi chagite through volunteership lakini kireyegite 2024 lakini abete officially or legally registered ekyombekega majorly ekego champion amana climate action mental health na amana mentorship asichiskuru au baba mentorship no ekarabana abantu bagukwanira amana careers amana drug abuse na ebinte binge as a society bigwa fact of chenubwe obongo asai ebono so ekerenge kenene kikyombekega no champion amangana yu climate action na mental health so buna rero etata majorly we discuss kuhusu obchenubwe kiakili Sheila enga kikwa betogo kwenyora sikyombekyo before kiabete giachagite twabetamo na leaders basically Kisii University abandi turabasani ninde togosha a common vision so back in 2023 twarenge go volunteer in many organizations so tukanyorantu batebi ebinte binge tutete gokora by ourselves even tutarenge kunyora gokora with other organizations singenjonji bate structures chabo so tukarorambia tukaransense tuchake kiombegito so that way ntonyare ko achieve whatever things that we had in mind. Okay, asante sana. Tucha sense moyago Thelma na bagoto manyanga nkia yokokora se kiombekeli ngakikwa betoko kwenyorororo mbia mwana seri baga na inyorete se kiombeke ali this year kero omwanzibishi onde executive director onde tore nande abaraya se kanisa tokainyora amo agasha e agenda ye ngiyere asenginjo abasaye mbatigire maigake ono tokarora to pull together to chake kiombekega na riri na joineti
tugachaka bone kiombeke kerkenda yo monyene ngikia gosegete tugasoa se kiombeke you thematic issues that bagodi na chocho there are trending issues as abasae at the moment okay gerete chip in so that tokonye society to be mentally stable abasae bonsiamo nabo mwanchu muri ara kumishile kiombeke gane kia basubati boka metena basubati boka lero tora sesuri ya kiombeke gange bati basubati boka tubata basaya bamura kurenderero abubato kanase ground riga ntubabire lakini going forward ntore timu enene leaders boke tore 16 to represent the constituency and also the town una nabatebi most of the abanta bange bare kiombekega ebarote university and the university no mete na sayani diversity is involved abantu bakuruchinsemo so ntubate abamura abemyake meke na abamura bemyake menene abaisike na basubati nende Young Solidarity Foundation embracing the community through diversity. One kero tukukwana diversity yurasima rende torete both genders on board and yurasima torete rende despite the background that you come from. One want to banke musuko mtumerane twins na banda wabamura. Okay, mbia wana sana. Tell me kero koligerelia ekyombeke ganga imogo kava nguse region out of Gusii Tumanyingo. At the moment, headquarter to the Kisi town, but into what the future, to at least Chiobis Kere a county, because as a Kiombekeri members, Bakuru every part of the country. One we want to what the Emoroberio, lakini at the moment, we focus around Kisii County. Okay, biya sana. Tucha sensema ya goshila, tobe tukukwanira igoro ye kiombeke at least mwanchu murigeri oberega kumanyanga ekenkiombeke. Basically tukori rere tutaite turigereri obochenwa sensemeli obongo. Akirikinde nki mwa endegetinga tikabo mukuna sensemeyiga inki mwaro rira abantu bagwetera se kenyoro. A reason to roche to champion for mangana yobongo ekero montore stable ya akili mangane binto kende yonsi pyogo kora never academically never professionally otari buya asobongo it will affect even your input in other areas so kende yonso kokora igogo chakero bongo imi one kero bongo tari stable okonyora nonye society wise relationship wise productivity yago igerense mono so nende gukurigereria se society buna boniga tubate abasaye bako ba involved ase binte binge buna drug abuse na mangana suicide na mangana akwirende violence ebine bintu bire major ase community yetu so woko track down ebintu bikogera chishu se chichitoka na se community na mangana mental bono erio ko solve this problem lazima twaringe kwenda se root manyenga yomo chando yugo chakrete asiki umuntu yiga korengerere na korengerere asiki umuntu yiga kokore binte biga so tota solve chishu chucho obongo na understand abantu that way the society yoka okonyore sirete ona nakikyo twaroche to champion na mangana mental health kerkende tilmasa mangana ya mental health ingi kiribes kari mogokora basically togo kwanira igoro yoko wabu yake bongo socially na physically erindo montanya rekoba kakoba buya ayarengereri buya akore the normal activities asinchiri eribuya without stress depression ose chi disorder chiri chigo cha ande
chigo chane chi courses different okay bia sana shila sensemo yago kerekende ngikego leto guturbanio koiga ko bongo kere kwa beri kwa gukurigereria abantu abange mbabwato muchando bwa kebongo kerekende konyora ngumuntu no muntu kinete buya ngaye goikera kwanyora nga asensemo yo bongo bwa yambori stable causes ja amangana yo mental disorders ni chinyingi bono for example ekaroto go cha sabasai watebringa tu muntu kinete buya totebe egenti ketanga ni high expectations okonyora umuntu atete bu 15 asigirigento umuntu totebe uchiri na campus na watebiri mostly abantu toko socialize na barabo bari ba campus okonyora umuntu yu levonerari lakini levonera atagete goika wono umuntu yu tatagete go trust time troji wono edi peer pressure amangana yogo fitting okonyora bona kuchaka gutwara stress okonyora to chakre go involve amangana ya no nyino bwivi edi rego satisfy desire chabo echi egento kende mbaro abaiga babwate amangana trauma no abana gosaba saya abaiga gosabanta banene bakinete bako witness violence at a younger age na beko banonye physical violence na beko banonye sexual violence bone kerarenge ko witness amangana bnayiga bantu banene chinga kicho mbaro chogosene bate effect ngakiyo lakini karo muntu yiga bire ka kubo munene na bibinte bigo chaka ko yoroki nonya interactions jabo gari school nonya relationships so akonyoro muntu yiga violent so nda kwanere amangana yo trauma na amangana yo konyora high expectations asobugima one of na Gen Z abana una tate betuga abantu ba okonyora bare online bagotumia Uber chi iPhone abantu bado Gen Z mbaro batari level yo gotumia chi Uber chi iPhone so okonyora left out nyora basani totebe socially eba gwate wana okonyora igentekyo kyo kwatu stress wana na kekyo omuntu aikubali bunare na amangana ya trauma definitely you obanerete go seek support professional support ebona okay keregende telma omuntu nkori araizi arenga nabwatu muchando yugabwa kebongo sometimes nabo muntu akuriya raisi tindi buya bose nande anyore abare around here nabakuriya raisi nga tari buya kebongo ju physically okonyora umuntu agochinja over sudden bare bako chibarea due to stress bose depression abandi mbare bako chibanura depends niwo okay kero kende mbinto kibiri ora ligererio tebe ngomonto yo iganare depressed physical appearance kero korigererio umuntu bose kero montare absent minded nabo kwanira umuntu ega tako ibunonye kumbe abwate birengereri akorengereri ibintu kengaho usonyora umuntu ari agotwara panic attacks juu ya anxiety mtu yani agoshtuka kama iti inkikere ndererete bande bakango chibare baye barero itukoki iganga yinde depending inaki extent you mental illness yachi okay kero kuligereria tucha senseme yago shila ngwatebia na mangana statistics yego deal naro kero kinde ngaki bono gweso na nyo meta yaga naganiti abantu buna bari basomereta mangana yo bochenu atimeti ngaki ugo chakwa handle abantu buna bagekero kumerane na barabo amangana statistics bono injera go swana gaiga nekero togo collect data you yabantu totebo yiga no monto yomo obwate shide yiga ya to notice rina bwate to mental disorder gete togenda so yonde etukunyara go collect that data alafu twarigereri chikoses echo that way utonyare ko summarize totebenga eyene remain main nake kuruku main effect
other than that, napenda nagati Young Solidarity Foundation ne kiombe kibata abantu banene from diverse academic backgrounds. Tubate psychologists, tubate doctors, tubate abantu bakorete education. So akira tuko kwa na mangana mental health. Njebuna nta somereti rende tutebe psychology, usamangana you health wise. The basic information yumbo ate na banyala ko relate kego sinya bono uko nabongo irabanta bumotu maybe to our psychologist aba chiparaligo tobate nabarabu bamanya kubaira to a higher levels. Okay. Ekero kurigeria basically telma ne abana se university okamukorigeri gosengo somori bakase binyoroime. Mostly omete kiombeke gya chagete among university students. Ono kero twarete the ideas anye amo tukachaka ku reach out. Ono kwenda tore se primary schools tubate chi mentorship program chiri ase to kwenda twategerera abana baba primary high school na university chinde next college ne kero kwenda tore ngo focus tore depending na event kiere in hand na bari togo partner na barabo as event. Okay. Esa ruwa seda sense me ya partners na bo shilogo to etianga ambara bibali moko bwatirana na barabo asomoro belyoiga. Asomoro as event to abere was a event to abere ko ba involved in ekyombenkero kekorobu a million has ekokere town kego champion mostly for mangana your mental health activity nero yakorekanete gari people's park ase wa SF ya bete ko partner na oyigo maneno UN Habitat yogo represent Kenya, I mean, yogo Jonathan Oriki. Gabaro organization ninde nchiro na chabo SICOM, chabo nonye Red Cross, ntobate URISE, chiyo akonyora ekero tubate event itogorigereri organization ki chigo champion towards that agenda. That way na reto konyara twabago partner. But chi organization nechi ngega Kisii County chigo champion for the same. So ekero tubate omoro beri na reto ra yende tori ke MOU na barabu then we see the activity to success. Okay. Till makero kuligereria nkikiagerira mogo concentrate more sense mo yabasai. To identified a niche like a gap nere amete lately abate bago focus on mostly women was men oroche byomembire binge no focus asa lakini generally youth ababare muso 15 to 35 years both men and female on the tayo yani rea sana konyora ibyombiri abantu bago focus on ono tokarora any opportunity yoko uplift abasai bande as well ebinebintu togwetera into kabanyene na debono aseri mentorship for example mnanje kororanga ama gosa nare na korete previously muntu tayo nkwanirete academically. Okay. Bono it's high time nechengira ne maega asibari bakumbwati korumaega nyare ko bamenta nyare ko bakonya makora the same amagosa hitwa korete. Okay, biya sana mbiyabona sana mwanchi murigereria nigo togente gusanga emeyomorobere obwensa kyabono mambya stogende gusanga nababwatani kurwa sekyombe gya Young Solidarity Foundation stogende gusanga nera Sheila Kerubo nabo igo Telmatango oyogendete gutumanya amagosaba bagendete gutumanya mangi kubwatikana ekyombe kyabo nabo igo bokoreri bwabo anene ase ensemeri yemechando ya Kebongo ekero babere bagotweranga egati yebintu biri babere bagwikirania anene ngakibako kora bamanya ngakyabantu babwate omuchando obwekebongo egatogo cha sensemo yago Sheila kerekendekere kwabere gukurigeria abasaya bange mechando kiri bagwetera sobugima bwabo yikoirera batwara omuchando kebongo egente ketangani unemployment ine rigento major
okonyora omuntu tutebe okorire university nabwata masakara lakini kara kuri bichigasi rasinchiyo ndo okonyora tutebe abayuri naye basomete rende okonyora expectations jaba kiri gorengati okore nayo chikobakona lakini nende kugotema kuri gigasi asiyo kateyo definitely pressure iri kwanza kurwa sabayuri nabari bagusara ose bari bagosomete barabanyene iyo pressure aywe kano bate ambitions utete wachi lakini turi konyora gasi so korora buna musyo torochi nonye mayega so iyoka ukochere yareta stress nene stress etamanagiri nere gocha develop into depression kwanyora nonye n'omuntu oyitire so ekaroto tebe mangana binayo umuntu abawitaji social support arafe kintu kende kigocha kya data abantu stress namangana kwerende nonya relationships chokan kwa chiraba sai stress kwanyara umuntu ari relationship expectation choye chire high turi kunyara gochimit nakyo konyora abantu bono bacha baba violent adi bachaka ko muitana so amangana yu na mange kwanza majorly asi vijana na amangana employment na career wise okay eshilo bereka gukwanira senseme y'umuchando bwo kubura kwemeremo ntebi bono no musae tabwati meremo na ino tetegabo twaliro umuchando kebongo medinga kyo mugo chimwa handle situation bunecho at least omuntu oyiga ocha kuira na nyoro ino muntu siriyo gosemeria because anyaranga akorete school kale maybe I expected ngango kore school ga nyore gas maybe ngonya abantu galinga bona ayengo chero ko matebinga ibintu bune bimbigo cyanda ande gina kigiwe ndoge ko mucyada ngakimugo kimwa handle chikesi bunecho bona una tuate ababu mutu tuate psychologist asiki omeke yaito one roma etari professional umuntu buno yitoko mareta on board twa link onyara kumukwanira because I believe go semerin koro mambi ngo kiruya ono kera amukwanire abera ni professional na bakunyara wa assess na ki extent to which extent mental health ya chire na ndanyare komokonya alafu nande nakomukwanira nabwate nabakomanya nabwate chi skill chinde akora nyare ko living okay we sana atmetingo ankonyorore maybe omuntu twarire no ine stress kwanyora nga no ine chimbo chae changire go change atmetingi kiliora aligerio tebengo omuntu yoga nabwata ine stress kwanza ikento totebe omuntu chi activity njirari nge wenjoy gukora totebe sports ose totebe go socialize go se ko volunteer gukora some activities lakini kwanyora omuntu yoga bono ame withdraw tata getata go socialize na muntu nendo yono muntu orenge yani very active very social umuchando noro the same case naro konyora yengo mukiriru lakini bono konyora all of a sudden yani nere bone hyper yani bono those are traits okonyora so muntu chichencheti into kende tata begento radigereri ororo muntu igaro nabatu muchando umuntu ringe nakekoroko aringe nonye no omuya yani omuntu rubiya lakini bono reire utakire kurabuka no muchando and the reverse is true umuntu ringo musinini lakini bono gobero monen na kentakori ke anyorage ire biesna bago wana kende kendo kendo kanyoro muntu naro renge very neat yani ibintu byayo konyora bibangite lakini kwanyora are careless truchi that's another sign igento kende ngero konyora umuntu tuliete all of a sudden aguchaka kuba violent abata asira yani guchikomo kwandira twiga abata asira ichi nacho nake
some of the ways orarore umuntu yigaro change from the normal person that he was. Okay, nkonyorore ng'abantu mbaroro barabakiriru turi kumanya ikibarengerereti ng'akibara mugocha mwaba handle Ewana na kekoreta iri medical assessment. Okoreta on board umuntu yo specialized on that. Ora nyare kurigirira umuntu anyare kumanya na ki personality y'umuntu inki ya change. Love no amangana self esteem aho chain. Okay, byesana mbye muno sana mwanchu murigereria niko togente gusanga emeyo muru video bwensa kyabono mambya stogente gusanga nababwatani korwa asekyombe gya Young Solidarity Foundation abagende teke gutumanya igoro yo bakoreri bwabo anene ase ogukora omuchando okebongo kondo mwanchu muri nabakwenda gusanga na into gwetera sinsemo chichi mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net wego sanga ninto kerengeli kya witrasi namba yesimu ya 0792192834 otumanye ase okubwatia omoro beliko kondo manchi mulielia tetosa ase omutumukomoke igo tokoirana ntobe tugusanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Omugusi ine kwabiri gukuriye skuringi ya asura bikira umwana gucinge karucinge cha masomo bono eskuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko toka sebara ya Kisii Oyugis angena Kadino Tunga High School Musocho na lyo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboroki ko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu nabo igo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate bigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi wigoro niko babwate library ngiya ase bitabo bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajeiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko bigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao Oyulinga
boigo nigo bagokinya omwana kebo Kristo asamange batari na kubakira esimi agirira moretu omwana anyora amasomo aigoro. Bono gakimbororo kiobo no mugondo yone esuguma yoka ebalire teburure ina guliangire komera chinsaga chioka yani chiangire nga kieke bono neliro balibe nobo tunabuka nabwata gakinyombali mugaka misati kakiobo tunabwata obosini ninga siara bwakure kaibona ngosora nga inande nkorusio botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na chaiga toba na wasiwasi ndiro imeduka ya Enokem chinyake chichonsi pi utatakiriri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet nubuye bwo top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo tuwabonzi nobo gotoka tambuli chichonsi pi nojire Yombo mintu ngaiba gotoka kwa ndamaya bosongo yeto mata bosongo nsa njena achire ayemo mongina malise njetikama nako chikora kore yoko chombe asenge ncho chombe chito na nanyo ama yoko nongo ya nyorabo minyoka anga waikire sokere ngeke mugaka gatimbu yamono sana mugaka misati ondetana liyobo tubwechi insaga tindaka tekonya chiabo eli peinene raisi bana mubuko gono nchana bango nyara kogora aye bakwa ford mugaka misati ndetana liyo spinach igobana lira baliane wasa kutora wasi ndeo sinalichinsaka chao chiangire raiga tira baba gopima bako tingi kifata niko sime kworo kwabeko ibintu byakoraki byasa seria kakiti gaminyoke woteba Enokem Agrofet omugaka misati nde ondetana liyo spinach okorra bosongo togoita bwango minyoka chogonsa namaine ayirira natalira eduka ya Enokem imeri omucho songo eri kwenyorera amariogo yo gusalira ebimeri endagira nechi supplement chetugo amariogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imeri omucho kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyirange na Market Plaza goshe naboko banyora opposite Shell petrol station eyukali ya Karukiro Falcon petrol station bono niko bachakira urusagi rwaborondorogia imeyeti nsamo chiri cha yogo angena yogo primary mwigo naboko bakira esimi Enokem Agrofet, one harvest at a time. esukuru y'okwegerya oburundi bw'ekigali ya Rocky Driving School nigiga okumanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundi bw'ekigali nabo kwegera ekirengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 ekyukire PSV oburundi bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundi bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses kya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kiri cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriye gikurira y'obusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA bwigo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongo rugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwoge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwake simi omu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
mwe mwanchi omurigeria yangu kwaligana nainde Sentunda ya moelio chinga kutogenda gusanga imemo rubili bwensaki bono mambia astogenda gusanga nabagwatani korwa ase ekyombe gya Young Solidarity Foundation bagenda gutumanyigoro yobokoreri bwabana nastogenda kumurikira obochenu obwobongo bitambukiro bakwimukia soko ene kyanga abantu gali ase binyoru tobetokora bagokora ibintu bitali byakawaida ngikegere babiri bakwimukia gitambukiro kwene kyanga omonto ngo bare mentally stable konde mbyamana sana asibali mugandeta kubwatia omorubili bwensaki bano mambia anena sense media ndizi TV news digital ekerondo chenga Thedia sa team yago tebanga Madam Sheila Using Wisdom. I salute you my dear. Tebanga mental health is a challenge to most youths in our economy. Abega sense media batani kola sense media Tabaka School of Health Sciences College Mosocho campus bagatebanga tuned in as usual from Mosojo CBD atanga 50% of tuition fees for all July intakes. Priska Richard agatebanga my girls. Young Solidarity Foundation batanga watching live from Nyaribari Church. Akarondo chenga Becky Sagwe agatebanga tuned in from Kisi Itivo agatebanga ready to fetch from Sheila spot of wisdom byamona sana. Victor Omondo agatebanga koro Nairobi West igatina nyako mochapigo ika hoteli ya Buga Bumondo na Mwachange family bategerete bijya kabisa hadi tamati. Clau Nyakes watching live the show. Akarondo chenga Amos Martin morning all Ndizi TV fans watching live in Sakia show from Saudi Arabia. Kennedy Gisemba tabanga bwakire amaiga mange abanchobo manene mbiyemono sana. Jeria Kirubo tabanga bwakire buyakorwa Manama Bahrain Kingdom goikainka Kisi County na Bible bane Samuel Ongeri na my mom Maria na Ongeri baka nyimbo Mwakiage village na bantu ba Mintobonsi pamoja na Fred Nyandieka Musima pamoja na Kare Brasugu na batagariri bonsi bila kumsahau Clinton Ondigi na abantu bonsi bagatanga batuwale litko liyambia mono sana. Abungati yabali bagendeta kubwati umorubili ensesemeri ya WhatsApp channel ya WhatsApp Ndizi TV News Digital nabogo soa sense mediorike ujumbe yago ekerondo chenga Kirandi Dennis eke musori bwege susu agotabanga kurwa na Kuru City Salams Club niko ndani bia mono sana mwanchu murigelia ase okulika ujumbe yago akorende ntubwate types of mental disorders nabokora tomanya. Mental disorders nchire type chinyinge lakini nchire nkunerea inkeigo na anxiety disorder iyo konyora umuntu akonyora panic attacks umuntu akwova ubwato bwoba extreme totebe for example ngwendo uri gukora nonyo mutiyandi gose interview gose kende wanyoro obwete yani utense teri wa panic gose onyore abantu bari bakochi bakora climbing heights ndakwova yani mpaka ya affect yobongo alafu nande tobate stress unaboniga chinga kibuneki gachire asense okonyoro umuntu akorengereri bako bongo bwaba bwasareka ju amatarajio abwate tabeti muna arengererete alafu nande ntobwate depression iyo ko result from prolonged stress kare monta stress rimono mono bakoika a situation yeri tamaitinga na kingokora ono muntu you give it up with life and komenya anymore eneri uchi lead to suicidal thoughts muntu oranga hakuna haja nyare komenya mostly una statistics yako teba between 15 to 24 years among the youth na bago chiva tuara suicidal thoughts because amatarajio expectation chirishila teba chire very high echi the daily living teriko nyara ko meet ono kwanya umuntu obire depressed ororanga kiti gabono ngikore na kiki uko chikwa igu abantu bako imyenda okay. Yeah, another one, personality disorder. Umuntu okonyora bwate low self esteem. Yani umuntu eraroche
chitindi kende maybe oranyore nga ai background yarwete muntu bono ichaya mbakoteba chata tindi go belong ata group ya bantaba because ncheno motaka chitindi konyara Okay. Yeah. Aha, kero kende anabagora tutebinga ngaki okoro manyenga oyo muntu oyo ne stress yabwate oyo na anxiety oyo depression. Umuntu unago behave. Dinere litwate aba behavioral change. One of our main objectives under mentorship. Lakini wono umuntu ago change over sudden na bokora. Woni gamna toko have a conversation na bokora Telma taribuya. Telma na koiraneri maybe are violent. Se kwaro rabari asibari babwate mental illness e ko result from amarwaire. Ono korigererio muntu akwara help yo monteye teringia. Okay, mbia bona sana. Shilango bako kwanira bukarenga ngo correct more statistics ya banta baiga maybe babwatu muchando yo iga bobongo. Kerekende kera mu collectire nchira kichiri mu gutumika ko collect statistics echo na ndekera mu collectire ngai mu gochira. Chinchira tukutumia ko collect statistics ichiga buna nabatai kwanza kwenda tori chiskuru and the program area mentorships ndowate ndiro okonyora toko have one-on-one interviews nende twa supply nige kuru kuchi questionnaires asabantu nende boniga etori na very digital world nendo umeteka ari abantu baroche karo umuntu abateba nabatu murire bobongo umuntu arenge kwirira maybe no borogi yani wose witchcraft nanda beke ono okonyora abantu bange mbari wesoki bateba nyimbo atomuchando yenoyo one singe ntutore in digital world ngo supply tore chi forms gari echo abantu bakonyara koba bago ijori nende ngo appreciate the fact nga organizations sinchiro njibate a helpline chiko offer through kwerende like ko therapy free therapy through social media ayama yabo e Red Cross so intabanyene ekarota collect that data toko I present which are the professionals okay. And then also emi don't go create awareness to mental health so karo to create awareness nende to correct this data ngunyarere woto konya twamanya ways of intervening nende twanyara ko ekaro to present ko chase professionals echi ngomanya chire nonye chirocho injira yogo kamin okay ekero kurigereria maybe gaiga soro ngorwa gusi basically ekero mogo collected data cheno mbanto kimwaro rire babira affected mono all generations na bongo tebanchira affected isinga njumuntu na boko ba affected directly or say indirectly one directly nori omanyano ori ubwate amangana ya stress amangana depression one indirectly bari basaraunded yo muntu one totebe omuntu go tumia buna drugs definitely no korengereri iko stable nonyene nchira ko twara relationships na bantu bande okonyora relationships echo nchiri healthy so nchira yeme ko baku affect okonyora muntu yigata bwati nonye support groups esinja bantu they baguchi distance from you esinja bantu mbatageti negative energy so okonyora bantu bange mbatete wa associate naye nende that okonyora muntu yo otigirere bweka atabona rarengereri amangana ya suicidal thoughts so yentike tanga ninekyo umuntu tari konyara ko maintain relationships ono ento kende karo umuntu abire stress umete ekaro to kwanda stress nerengia inde stress nerenge stress engia neri ekaro to tebe nimbata matemu but stress nimbonere to gusoma nero ngora matemu lakini stress nere iriembe to tebe ne yo kwenda kurige gasi to bwati kwatara stress to kwenye hando kwenye wa delve into depression wachaka korengereri amangana suicide ekaro umuntu go commit suicide definitely ngo affect a society bon abo babiri affected indirectly through asuri ono kwanyora tamangana financial ata socially kwanyora the community at large ya biri
ya very affected. So kada to kwana mangana mental health uyo rekando yago gakoba affected definitely no nyina yanko vera ora affected. So tamo konyati egente kyo na boke ko bekenene no nyina ibuka kinyare affect. Bieke gima matebuna Gen Z siku hizi yoko nyarange mitandao ngora tokonyere sana. Sometimes ngo nyoro basaka nga lero ndo bwati motivation ayo ayo yote okara kiria kora bintu byanse ngo nyoro rase kenyoro akonyaranga maybe no musani ogo mwarenge too close konyoro chakire chitabinchiro ra chakire go chenja anko nyoro nga ekera banta bange babere bagotwara umuchando yoga bweke bongo anko babale neglected sana akonyaranga abantu bono bakora baby unatoteba nga kwanza mostly ni gusi baratebe nga abantu achaka nga mwana nyarebe bonachete university konyaranga no korwaro geto konyaranga abantu bangere gotwara ibirengere lebe ekero mogo kora mental awareness kero kindi nga kimogo semia abantu gali asebinyoro opo semia sekenyoro mira to basago stigmaize umuntu kero kwanyoro umuntu atwarira bongo mnobo moikanye kaba your neighbors keeper nyonye bukungo tebere ancha oyo mino bunabo yanchete ibone goto semi tutwensi abanye tutwensi kenyoro ngati gato be responsible for each other as this at the same time umuntu kerako ba responsible asoko babu yake bongo na yebune neighbor na yebune onye no mwana omino na tabu mwana omino kaba responsible na ndito basako allow stigma echi ko tengo moto okay kirikende shilanki kiriora bego kurigeria tebenga omonto yego bongo bwaye maybe mbore stable ntara chibu kyo egentunate tego kwananga ekero to kwandra mangana mental health tiringa buna amaruira yande rarigiriringa tyo muntu yiga symptoms bune chingati wasimoire nkurukare ekero kwa to kwandra kwa mentally stable rasima nanya na eboeka o take responsibility ebe goal ya o ensure mentally no stable wono ebintora be kogokora na benga na bogokora buna journaling neri okuira nonye 10 minutes chechense chago kerekimambi kwari kanse birengere byago imechandi ogwetera wose kende kyose ko chasobongo bwawo that is one way lakini bina kwamboringa ngati na kyora aligiriri ngati umuntu yiga yari intutwensi ngukina tori nende bina tokukina kero umuntu nabwate etabia yae kero umuntu nabwate personality yae mbaro barechi introverts chi extrovert ni chi ambivert baribo kabago surrounded pamanyite umuntu kyore so nakike ngote benga ekerto kwanda amangana mental health yigatari sabari ya muntu yomo twensinto bandra to ko involved esengencho inchena bonda ndabe ninde mentally unstable lakini timanyiti lakini bare ban surrounded pamanyete sengencho interact na inche pamanyete igana irango ngokorande anye chinacho chi hobby nganje tegokora ni consistently ngochi enjoyinde gosenchera nero na divertly so karo toko kwandra mangana mental stability ugo jasesa yebweka gwakora a lot of journaling gwakora gwategerera positive things in your life in one way ya go ensure you are consistently in the right journey so kogo deviate bono chake binte bingao na tora tebe ngati bono ayeno bwato muchando okay timete sino bwate chindora mentere bono ntaite comentere igoro ya positivity koko nyoro muntu are no mogoko are positive kiregento yani umuntu agwata gosemeri kwegenanga nonye kingwetere situation yerero nambingo kiborebya nande characteristic indora renga umuntu nare mentally okay healthy umuntu ore jovial obwate sense of humor alafu umuntu abwate high self esteem
ayamine tiobate self confidence asekire agokora nande umuntu abwate self care umuntu akoisoka buya uragira buya maybe umuntu obwate omuchando bweke bongo maybe no ni diet ya nebeke gochenja konyora kero umuntu abwate mental illness agochaka ku withdraw from the normal eating habits ochaka ku skamaiga juu bona ko lose appetite kabisa yani tabwate tote umuntu uno yore depressed ta konyara kuragira mbari batari kuragira completely mbari ba kuragira ndagire nyinga bona nende amangana you eating habits okonyara kero monta abate stress okonyara nonye iskari kuira nanse bona nakyo okonyara ekero abantu bande taribons ekero okonyara bare stress bako minyokera kuri junk foods hormone kuri dopamine bona iri at least banyare kunye raise bona effect neuron nende ekero konyara kuri junk foods choka so mental health definitely that may affect even your eating patterns na whether unkoragirore balanced diet goes okay kurinde eketobe tukurigeria abantu abaiga abagwata umuchando gweke bongo kero kindi ngonyoro nga chi effect nchiroro barabe bakoleta sikenyoro nchire cheche bono sexual behavior gocheria kama jukero monto atote babwate bipolar to konyara kumanya mood ya ina kiere bono mostly ba ko affect kenyoro ndatura nyore te baba muraiga bakoleta rape cases chichiko lead to early pregnancies and unwanted pregnancies gose amarwaire okay no buna nata ba chief effect ne chinyinge chigo cha society inde buna tumete gusi imipango nero ya bikiruka tigati kwa kuita mangana ya tutebe gender based violence amangana igaba SGBV no konyora mangana rape cases akoswering ona kero montare mentally unstable okonyora osoire into drugs nenda kero montare into drugs tari konyara korengere straight akororo mwana musinini orora no monto monene kwanyora umurepire repo yiga nere yani the cycle will continue uyigore pigo kwanyora mentally na tortured umwana uri ogochikweboru even the care the support kwanyora te igodrochi o affect a whole generation wana nenda konyora insecurity issues ngota chirena mangana ya mental health kwanyora attacks na kekuruku attacks asekenyoro na uyo ateba mangana bipolar izo manic attacks kwanyora uyo igabono uchenchire osoendi uchire o attackire yondi amangana your drugs definitely correct wari na mangana mental drugs choka na bochiko lead kwanyora abantu bachire ogweta taunigari umuntu wakire nonye no moyo ngete you ujije no so insecurity issues ngore isire na mangana SGBV ngore isire nonye na mangana ata poverty ngosoenere ororo izinge chekerore mentally unstable tori konyara nonye gokora gas okonyora ata sekware ngokora gas tori productive kwa butirwe gas that way ribagato kogendera kutenenga okogendera kokapua okay komentera igari under violence okonyora tutebe in a marriage okonyora umuntu kerabwate tebe stress or depression okonyora gochuburukania abana n'omuminoye bono obaita iyo ya lead to trauma kerabana bakokina bari gutwara freedom uriyo go interact na omwibori obuya ya affect long term alafu nande in education okonyora difficulties to konyara go concentrate school students ono konyara ko ya lead to fail
Okay. Nimetinga no egali ase eskuru asemore mwarabere maybe mugo interact na abana bwate omuchando kebongo. Kirikende, how do you handle them? Maybe bataraika so konyora maybe obogwenya lirimuri na barabo gweserire bagenderete na treatment. Ngakimoko ba handle so that you ensure mbari go chikuiranirira onye ni stress tari go chikuirana atware stress area. Igen teke nenora kore gabu support plato akwanira kusu social support ekero mogo tigo mondo igere bweka na bako relapse for example kwanere Kisi University sinjo nondwete ntobate club gikuru counseling gabu abana mbaro bare trained ne chi professionals bamete ko handle ono bako act as a link kurasa wanafunzi kuchasi administration na administration area ya act ne link kuru bono iskuru which as a professional sabo ono ekero montabata mochando na gadi campus okowe mochando ki totebe ndagira tabwati umete comrades abange etogotebo gwe kumba bono sono unainama igen tobne kyonya kuba you can provide support gabu na bukumrage no nyiri tukemo ose ko igure opportunity ase montara kano nyamya mbiri rituko that's inenjira yemo yo ku support umuntu uyu igen kenene umanye shida ngayere and then umanye njira okomonitor umuntu yiga tairanirira se stress iri amuchandite ndonye negentora mura solve nabasani nabumugoso lakini yonye gente kyone kenene there's no reward ekero muko hide mbi yamokyoro kani nonye nasa abantu nonyare mokunyoro bokonyi okay tumezi telma usino bwate gentora mentrabo bueno inchenda arifai kuru asebukwe ya Galatians 6:2 yote bakari one another's burden yani kaba ase egekoro tokyo yomino mokonye mosabere encourage irindanya rigo seek God because I believe in God as well bono kero umuntu ago seek Nyasaye na bonya saya komokonya niteiranirira asaruri. Okay, vya sana kebunge kineki ya sana no nje ningia chetekegema ekero kurigereria nkikeri turabe togokora hatoene kinga obongo boitongo babure mentally stable entekemo tumanye ngati we are human in nature njirate yo bintu byose birabe perfect na plans jonse obwate to fall into place bono kero montongo twara stress ero part of life lakini kerego cha so ko manage no difference go come in bara onyora ba ko manage baba bia batari ko nyara ko manage na boko nyora ya easily to depression na twateba na other disorders chinene bono bana na teba gabo kero montabo nirete take responsibility ya health yaye ayebwe konyo komanyete ngati ne responsibility yane make sure that ninde on the right track teko benene yane chebo muchanda se society bono buna na tebe gintege tangani manya ebintu we enjoy find hobbies ekarubate free time go sekarubate stress idira go lead to ebintu bebna drug abuse why unaji distract na chi hobbies kiawo again tekende to our expectations chire realistic to tigo to our high expectations ekero totally go achieve to be frustrated when kero re frustrated inero nere kukwira singuri to ate bayuru yo kunya korengere jamana ya drugs amangana yuguita again to kendenda atebe to lana ko seek support na ngokwana nabantu ekero ngwato mochando wa ensure ingati gwa open up na bari bare angenaye nonye bako go judge buna nateba organizations buna Red Cross inchibwate helplines na bogo kwane kendigans kero moyogo nende to nyare kodi kanse amangana journaling buna nateba
nende tusome vitabu nende no Thelma Teva tobe tugusaba Nyasaye na atakonya so okay komenta nayo asensemeri ya relationships igatosika gutwara health relationships abantu bari positive abantu bari same mind naito batokonye toske gochimoto nande mostly chipna na kore analysis youth abange bagochi batware shida yechi heartbreak in relationship gatobe tu realistic tokwana mangana o kutiendo achanaga tulisema unalia kama ambulance ikisonganga ama unaoga unarudi soko mapema. Njarenge mobe amo. Oitarenge robaruru ao. Kurara sabu. Imoka isibi. Onyori taro che value yago. Nga onkororari value yago. Wanda igosuka umotu. Toba igari depressed. Nenda mwana yechat break mo song campus igari bina gotevi. Vuna oyate vire kwa tigiru anchera naingati asubuki obuiga abantu babocha subuki marwago for a season the season iyo keyerire kentonkera go some kurugabu ayesuka motu to kora ninde the same mistake wakorete as a relationship naronda kwa relationship create awareness ya obo chenugo bongo make abantu bamanyi that's why torega iga Young Solidarity Foundation to arochena na ki iga one of the trending issues to affect abantu mono wono tokanyara kwa bato wa address wono na tokurangiri youths bande gari tigato chamo tigato konyane to attend. Okay, biya sana. Akandoche Anboka gatebanga happy to see my friend Thelma Evans agatebanga mukwani gake. Sawa sawa. Meeting tobeto kumurikiranga abantu abega bano bagwate umuchando yiga okebongo maybe umuntu agwate stress maybe n'ekipesa kyamubolire ngikeli abone takore atige kuri kipesa. That tebena ki ora unemployed. Tarikiro monto oranori ga siboni ga sharp. Although you tsavangi na gotote ebintu bikorekane bwangu lakini teri possible. Ono in advice yanenda aruna ki kaba creative. Again tonkero rakore. Abantu mbare abange ba succeed na content creation. Na irengere spend time in nature kerora ebieka orengereri nkikirinda akore to make an impact to change. For example, yani to me when example go konganchira. It's okay. Yeah. Nkori kande chi article na kire gitabu ebine bintu bire bikoreta a source of income nabona muna yo youth ko ga nabo korengere nkinda akore be creative nyara konyora a living kinganyerete ebasiri ntagete. Okay, admitishila mbose mikiora bego kwa basaye torochenga Gen Z nere bwate pressure sana nabo konyoranga abantu abange babira affected ose batwarira umuchando bweke bongo na basaye abange kero kende mbose mikibulira bego kuba inchige ntonda tebeniki buna twateba ekosenene namangana yoko boruchigas amangana ne employment tumia kidio bwate nina sebuku yendo chenguira nere ko bamarani ekara musa nesaiga motrebete tumia bwate ne nyimbo nchirate yora buru kendo orebu yase onye no koruga nonye kokorete degree nabo ugutumia chitalanta chirinya saya kwete okine income kuganyerete that white collar job again to kende tobe patient ekaro to kuganye binte beto target in life tiga to are patience na kento kende gens to kora in between the patients in rera affecting to
yani njira tura live interact na bantu learn different skills tari ngate karagwa somera tu warimu ubuna bobo chagokora kokonyora tu opportunity yo gukora kende gyonse oranyare gukora gekore to chaka kote benga tinchike na kyonta gete na kyonta gete ikona kema kigocha kyareta disappointment When I get really disappointed, definitely talk about the effective. When I get that tebe, to me again to poate, ko to practice introspection. Ina tebe ngati kwe manya bunori, ende kari kintu gya chenchiri na rio kumanya ngati iga igatindiria takiri support na interact na abantu. Bari introvert, ine personality yao lakini twara abantu bari interact na barabu. Okay. Naboko ba flexible in life. Whatever. Move on. To ba stuck asori. Arise and shine. For your time has come. Mental illness yaba yakiri extreme nabo seek medical attention abantu nabangi bari professionals bari around us just share out no muntu abo director so umunyagitari abo konye medically into the fit kirikinde nabo tutayishila asikyombekega abantu mbaroro maybe mwarore batwale umuchando gweke bongo mwaba guide abanyore guidance yetakeire wekabono babire bairanira babire stable Ebono mostly wanafunzi sinjo noto achakirete kyombekega bana nagotebe outside university etwachaka umwako uyu bono tokwira na gari ya skuru umuchando bana nagotei kwanza mostly nature relationships chigo chachare abantu chi issue ndo kanyaro muntu abo atatu yani akuimagine bintu binde expecting ati be reality ndo watch chi movie Richa kina Alejandro expect the same treatment from the other people bono kwanyara bono omuntu ngati ebintu mbira tatagite gukora nende kokopera say relationship definitely totebe na pregnancy muntu yega goteba akukojikerenga yani ntageti ntware yega tintete ko ba pregnant lakini ntete ko bera no mumuro yiga gontebinga rasima erigate to mwana turo chiga bu muri in the same page bono into binekyo definitely geko kwa stress lakini nabo ku avoid by assessing the situation onye kwende yiga teri worth it kwa kwerusyo mapema bono na keke ngotebanga ebintu binde ni ntuto kwereterera okonyoro muntu abo are stress over something nena yokuriri wate bagake yenerinchira lakini toko tabunga tekero muntu abatime chando tario como they choose between one or two como the advantages cha one como the advantages cha two arafu erebwe ko chabwenjira bono buna wate bagadi campus again the good thing our members were part of that peer counseling group ekero twa counseliri abanafunzi juu amangana na mangia wa factoring at relationships choka amangana your poverty amangana nonena marks education wise bono even you assess umuchando no rudio moreterete kwirinde yiga and then kwa work with that person as that journey alafu kago kwama yani try to get feedback from your client that way esinga choko na romuntu nabora kage kwa vile bia but you are addicted to this thing so uta relapse so na kikyo ko bateba feedback na monitoring y'umuntu iga wenshon biare that is ebintu binge biko tuchandase maisha togonerete go seek medical attention ebintu binde nabo toko be manage
toko bi managing tutweka lakini karo ya kiri extreme buna tuate abachi traumas childhood traumas chininge chabo professionals babukamin lakini vinde bugocha aso katwabira banda banene through peer pressure na berabuna beto ko manage na most people kunyora monda koira note bagaki gari hata mimi sijui akili ilikuwa wapi so to yani take life easy yeah, we are living a moment. Okay, asante sana. Kirikinde ama tukabo sio nkayoro chether mekiombe gakirabe kiwika. Wow. Njendo chekiombe weka kiri all over the world. June tore focus na then tutagete kokora change. Nandego na to wate our motto whatever increasing diversity. So eto tagete kwenda we are beyond boundaries and beyond tribes. Wana tagete kwenda all over the world. Okay, we sana. Ekera ndo chiro vitu yatanyorire metinge kwa recommend rabo. Aba komenda. Apart from kogenda the world kwenda global, our main aim in organization no go create impact or create change as a community. Ndina ke ekiombe kigakero kiri young from the word young abasana babwate chinguru yandi nabo bare age you babo experience ibintu byonsi bono ikentuki our main target kwanza no go reach bari around us no to create campus ono to achire gusi ono nabo tokogendera ko grow but ntuntoro chini dia ko grow without creating the impact in the society so karatora create impact umuntu chatebe yani gaki ekana interacted na abantu bari ba Young Solidarity Foundation. This is what I gained so Ntobate plan yoko reach more people but for now not to receive either. Okay. Timeti nyukubata maigora abeko gutuma achake na Sheila ekerto gokorera. Ego ntetu ntometu amaigase ekyombe bari bonse bako watch abantu bonse stakeholders partners and members by Young Solidarity Foundation nende ntome amaigase family yane chete kurugarinka na basani bane bonse nitagende kubastisini. Asante sana Thelma niri baganiri yao inko yara ko baginko encourage omuntu iskogari ndonsa sorry kabana ukwegena no gosemeri ngamambi ngo chego kibia alafu nande imbatigere kebongo kya Romans 12 ego te bari renew your mind renew bongo bwabo with positivity okay biya sana mbimona sana sogekira nase studio na bayiga gosanga na intwe ande mbimona sana mwanchi murgelia kwa biri kugosanga na intwe ko twagachage tumurubiri go ikaboneka to ikiro moelio no gosemere ko nuna ko biri go kwimenya mange na konyorubo semeke gima gwitira asabageni biri tukolya ko mwanchi murge go ikirabo no ngo ikira omoelio bo kumurikira umurubiri biri tukolya atumira nelitkoria ange the lion himself will be in the house igoto kwarigani bene kererabe women crash Wednesday keturabito gusanga asomurubiri bwensakia enda gutwara ubulgerio bimita seni Candize TV eria nenkerubo Frida no lione kemna chibi channel yogi ya gukera sola sinjira ya bene nerenya nchama Abigail. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.